Bidhan Sabha chongmarini swkang Kumarghat Sukanto Nagar amchaini Trinamool Congress netani nogo manjakha 7 mm kaisa pistol, kaisa magazine, 5 round guli tei kaisa air gun. Patimungo Trinamool Congress ni neta Nirmal Dotto no romkha Kumarghat thanani police. Kwrak salo huijak koktwmani bisingtwi Kumarghat thanani Sukanto Nagar amchaini Trinamool Congress netani nogo 7 mm kaisa pistol, kaisa magazine, 5 round guli tei kaisa air gun manjakmani patimungo uphla kaphla sakha Kumarghat amchai. Patimungo Trinamool Congress neta Nirmal Dotto no romkha Kumarghat thanani police. Abo hai kheno bobai kwrwngjak tongmani kok silchamungo Topon Barman mungwi tei khoroksa borokno bo kasukha police. Aboni logi logi kok swngnani bagwi Nirmal Dottoni bupha Nitai Dottono bo thanao twlangwi thangkha Kumarghat thanani police. Patimungno twiwi bwkhaksini SDPO Komol Debbarma sakha, bobo hai naharmungo tubujakha o silai patham, abono chaitogwi naitoknani bagwi habo ongkhorjak police hwnwi. হ্যাঁ, আজকে আমরা গোপন সূত্রে খবর আমরা পাই যে আমরা কুমারঘাট রেলওয়ে স্টেশনের কাছাকাছি একজন ছেলে পাঁচটা লাইভ রাউন্ড আর একটা ম্যাগাজিন নিয়ে ঘোরাঘুরি করছে। তো সেই মোতাবেক আমরা কুমারঘাট থানা থেকে আমরা অফিসার তারা গিয়ে এই ছেলেকে আমরা ডিটেন করি। ডিটেন করার পরে আমরা জানি যে ছেলের নাম হলো নির্মল দত্ত, বয়স 30, বাবার নাম নিতাই দত্ত, সুকান্তনগর, কুমারঘাট পিএস অধীন তাই বাড়ি। সেই মোতাবেক আমরা সঙ্গে সঙ্গে বাড়িতে রেড করাই। রেড করার পরে বাড়ি থেকে একটা 7.65 এমএম এর একটা পিস্তল, একটা এয়ার গান, আর সঙ্গে প্যালেট আমরা উদ্ধার করতে পারি। সেই মোতাবেক আমরা এয়ার গান, পিস্তল, এটাকে আমরা সিজ করে আমরা থানাতে নিয়ে আই। সঙ্গে সঙ্গে নির্মল দত্ত তাদেরকেও আমরা অ্যারেস্ট করে থানাতে নিয়ে। এখন জিজ্ঞাসাবাদ চলছে, কী কারণ বা কোন জায়গা থেকে এই যে অস্ত্রটা সে প্রকিউর করে, তো সেই আমরা তদন্ত এখন করতেছি। স্যার, কোনো মামলা করা হয়েছে কি? মামলা, হ্যাঁ, এখন একটা কেস নেওয়া হবে under arms act. Bidhan Sabha chongmarini jorao hasteni tong kwchangno swbainani naharmungo kebengnai bodolrokni kha hapjak samung bwtangni bisingo abobo kaisa borokni mission. Phiyaba Bidhan Sabha chongmarini swkango Kumarghat thanani Sukanto Nagar amchaini Trinamool Congress netani nogo 7 mm kaisa pistol, kaisa magazine, 5 round guli tei kaisa air gun manjakmani patimungo uphla kaphla sakha Kumarghat amchai. Bureau Report, Chini Khorang.